Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini vehicle here. So now I start from this one first. Super motorbike, yellow color. Okay, the next one. អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺ bulldozer បាទឡានគៀកដី bulldozer. Okay, the next one. How about this one, everybody? Excavator, mini excavator, mini excavator, very nice excavator. Okay, check the next one. How about this hero? You know his name? Captain America, hero Captain America. Now check the next one. Cute car. ឥឡូវយើងធ្វើការcheck បន្តទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នា How about this one? Mini excavator, mini excavator, a nice excavator. Okay, the next. Cute crane, mini crane, cute crane, very nice crane. អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការcheck បន្តទៀតថាតើមានឡានអីខ្លះអញ្ចឹងយើងឃើញហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា we can see a nice cute forklift, super cute forklift. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានលើកអីវ៉ាន់បាទ cute ឥឡូវយើងធ្វើការcheck បន្ត Mini excavator, a nice excavator. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាឡាន X បាទ X mini excavator, nice excavator. បាទឥឡូវយើងធ្វើការcheck បាទបន្តទៀតថាតើមានឡានអីខ្លះបាទមាន hero អីខ្លះ How about this hero? His name is Captain America, hero Captain America, a small one, Captain America. Now check the next one. Red bus, បាទប្រភេទឡានក្រុង Workhorse, red bus. The next one. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺ racing car, បាទ racing car number 9, racing car number 9. បាទបងប្អូនឥឡូវយើងធ្វើការcheck បាទយើងធ្វើការជួយ check បន្តទៀតថាតើមានប្រភេទឡានអីខ្លះនៅកន្លែងនេះបាទឥឡូវយើងធ្វើការstart this one, put some water. បាទឥឡូវយើងធ្វើការcheck អ្នកទាំងអស់គ្នា cement mixer truck, បាទ cement mixer truck, mini cement mixer truck. Next one. Iron Man, hero Iron Man. Okay, the next. How about this one? Mobil Tanki, Mobil Tanki ឬក៏ tank truck, Mobil Tanki ឬក៏ tank truck. ចំពោះឡានមួយនេះវិញអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានបាទដឹកឡានយើងអាចដឹកប្រភេទបាទឡានច្រូតស្រូវឬក៏ប្រភេទ tractor អីហ្នឹងបាទដឹកបំលាស់ទីពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយទៀត Now check another one, another interesting mini car. បាទនេះគឺ racing car បាទប្រភេទ racing car number 9, racing car number 9. How about this one? Super cute motorbike, super cute racing motorbike number 6, very nice, super cute. Okay, now check the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានចដាអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានចដាបាទ How about this one? Die cast car, បាទ green color, die cast car, green color បាទប្រភេទ
lan brand die cast. Okay, next one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទបាទ bulldozer បាទប្រភេទ bulldozer ប្រភេទឡានគៀកដី Everybody, thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy. And don't forget to subscribe to my channel. So now, thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.